Der preußische Autodieb is bes auf sei preußische Gspusi, aber nachher kemmen s' wieder zamm und möchten miteinander nach Frankfurt umziehen. Danach bleiben s' aber nachher do z Lansing. Maja frisst des letzte Stickel von einem Kuchen weg, wo d' Sarah bachen hat, und sagt, dass des der Hund gwen is. Wie aber d' Sarah nachher wegen den an Hund sein Magen auspumpen lassen möcht, gibt s' es schließlich zu. Sophia holt sich en Sunnebrand und werd von der Tina mit ihrer Schmier wieder hergericht, weil s' e Rendezvous hat. Dabei hat aber den Burschen aa grad d' Sunne verbrennt. S Hummerl bastelt schöne Dockern und Sophia möcht's im Netz verkaufen. Da geht aber nix und drum tut s' so, wie wann's alle verkauft hätt. Des kimmt aber rauf. Der Patrick feiert ausgelassen mit der Tina und danach wachen s' im gleichen Bett miteinander auf. Drum glaubt er, dass er's gstopft hat, und für des pflanzt s' ihm recht. Der Hubert sagt zu seiner Alten, dass ihm Enttäuschungen nix ausmachen. Drum versucht's heimlich, dass sie ihm s Gegenteil beweist. Des fliegt aber auf und am End pflanzen sie sich gegenseitig. D' Wirtsleit möchten am Abend e Spiel miteinander spielen, aber der Gregor kann net, weil sei preußische Gspusi e Gripp derwuschen hat. Dabei hat's ihm aber schön angelogen.